Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбитигэр. Билиигэ талаһар киһиттэн кырдьыы тэйэр диэн үөрэхтээхтэр этэллэр. Аан дойду үрдүнэн саамай кырдьаҕас устудьуон 96 сааһыгар үөрэҕин кыһатын бүтэрбит. Онон номнуо хойуут диэн тылы умнумуох, саҥарымыах, саҥаҕа, билиигэ, үөрэххэ куруук аһаҕас буолуохайын. Бүгүн эйгэ биэрии суут-сокуон, үп-харчы туһунан кэпсиир таһаарыыта. Бүгүн биһиги туох туһунан билиэхпитий? Социальнай газтааһын программатыгар ким хапсарый, туох ирдэбиллэр баалларый? Эрэллээх, мындыр тутар хампаанньа үлэтин туһунан бүгүн биһиги билиэхпит. Уонна уурунуу дьэ билигин олус барыстаах кэмэ дииллэр. Ол кырдьык дуо? Уонна уурунууну аһыах иннинэ биһиги дьэ тугу сыныйан үөрэтиэхтээхпитий, билиэхтээхпитий? Ол туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Биэриибит аһаҕас эфиргэ тахсар. Эһиги ыйытыыларгытын биһиэхэ социальнай ситимҥэ ыытыаххытын сөп. Нүөмэрэ уларыйбат 8914 279 22 62. Дойду Бэрэсидьиэнин уурааҕынан үлэлии турар социальнай гаастааһын программатынан биһиги республикабытыгар сүүстэн тахса нэһилиэнньэлээх пууҥҥа 8 тыһыынчаттан тахса дьиэ гааска холбонно. Бүгүн биһиги бу программа үлэтин туһунан сиһилии билиэхпит, устуудьуйабыт ыалдьытын көрсүөхайын биһиэхэ кэлэн олорор Артем Попов, Саха Транснефтегаз акционернай общество гааһы тарҕатар ситимин дьаһалтатын начальнига. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Ититин бастаан ити хыпаралары эттим дии, ону арый даҕаны тэнитэн биэриэхэйин, биһи республикабыт дьэ бу социальнай газтааһын программата киириитэ хайдаҕый? Бу социальная газификация диэн дойдубутугар Российская Федерация китинчи хүбэ бир халаахтан үлэлиир. Дойду президенэ Владимир Владимирович Путин идеятын Единая Россия партия өйөөн бу сокуон үлэ киирбитэ. Биһиги Саха сиригэр региональный штаб газификации председателинэн буолар биһиги Ил Дархаммыт Асий Сергеевич Николаев. Кини көҕүлэһиннэн бу биһиги генеральный директорбыт Алексей Засимович Колодезников, Министерство промышленности, правительство, улуус дьаһалталара, нэһилиэнньэ олохтоохторо, да, бу газ бар нэһилиэнньэлэрин олохтоохторо бары бу күүстээх үлэни ыытаммыт бүгүҥҥү туругунан 8 600 тахха дьиэ күөх төлөҥҥө холбонон турар. Оттон бу кимнээх маннык бу программаҕа хапсалларый? Бу программаҕа хапсаллар диэн бу нэһилиэнньэҕэ, нэһилиэккэ техническая возможность газификации оҥоһуллуу буолуохтаах. Ол эбэтэр боростуойдук эттэххинэ газ кэлбит нэһилиэнньэтигэр үлэлиир. Бу программанан киирсэргэр эйиэхэ наада диэн дьиэн олорор учаастагын дьиэн ИЖС буолуохтаах. Ол аата били тус дьиэни уопсайынан били учаастактар арахсаллар дии холобура били туттуллар ньыматынан ол аата кини онно бу ол онно суруллубут буолуохтаах ИЖС диэн ол аата тус дьиэни туттуу олорор дьиэни туттуу диэн дии Бу дьиэ сир дьиэ дөкүмүөнүгэр ЕГРН-ҥа онно уһурулла сылдьар буолар назначение для индивидуального жилого строительства уонна назначение дома жилое курдук таараанайдаан хоруйаллар примерно инник буолар. Хөп. Оттон бу дьоҥҥо киирдэххинэ оттон ким баҕарар буолуон сөптөөх олоро 10 аҕыһын туолбут киһи диэн дуу эбэтэр олоннук холобура хуохту ирдэбил. Ну, ирдэбил, ирдэбил хуох. Тоҕо диэтэххинэ бу холоро дьиэни дьоннор оҕолоругар даҕаны хайыахтарын сөптүө. Оҕолорун ааттарыгар суруйтараннар, аны 10 аҕыстарыгар диэри кинилэр төрөппүттэрэ по доверенности кинилэр хайапканы биэрэллэр. Ээ, аха. Хөп. Ото дьиэтигэр иһин ирдэбиллэр бааллар дуу? Холор итиччэ учаастага ИЖС диэтибит, ото дьиэтэ улла хайдах булуохтаа, оннукка ирдэбил бар да. Холор баар кыра баайы дьиэһиэхэ хатаан киирбэтиҥин диэн буолуон сөп. Ол дьиэтэ оттон главная категорията жило диэн буолуохтаах уонна туох ол котел туруорарыгар там бэйэтэ бу газоиспользующее оборудование туруорарыгар бэйэтэ дьиэтин иһигэр тугун миэстэтин булларыахтаах плита турар миэстэтэ газовый котел ол котелан напольный дуу настенный дуу напольный буолар түгэнигэр киниэхэ туспа маннык котельный курдук кыракый үс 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 да үстээх диэбит курдук иэннээх туох наада туспа хос наада ол хоһо проветриваемый буолуохтаах түннүктээх буолуохтаах. Оннук требованиялар, конечно, бааллар. Та биһиги хас биирдии бу заявка биэрбит, договор баттаспыт дьону кытта округтарынан куратордар диэн арахсаллар. Ол куратордар эбэтэр бу улууска заявка биэрэр дьоннорго эмиэ улууспут хас биирдии бу газ баар улууһугар эксплуатационно-газовый участок диэнэр бааллар. Олор эмиэ барытын үчүгэйдик быһааран, шаг за шагом туох кэннэ туох кэлэрин барытын быһааран хайаан памятка биэрэллэр. Хөп. Отон эттин дити сүүстэн тахса нэһилиэнньэлээх пууҥҥа диэн дити ханнык улуустарга бии ханнык улуустар киирдилэр ити газ көрчөҕүнэ билиҥҥи туругунан? Тан бастатан туран Дьокуускай куорат, Жатай, чугастыы улуустартан Нам, Хаҥалас, Кэбээйи, Горнай, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, вот, инник улуустар. Горнай улууһа, Хаҥалас улууһа. Сөп Ленскэйгэ бар. Отон уопсайынан бу социальнай газтааһын диэн бу учаастакка диэри газ кэлиитэ буоллаҕа дии. Ити чоҕуна босхо дуо? Социальная газификация договорынан биһиги как ГРО, газораспределительная организация, чаһынай киһини кытта бу договор түһэрсэбит. Ол онно договорбута уһурулла сылдьар, вывод газопровода до участка босхо буолар диэн. Оччоҕуна ити ханнык үлэлэр оччо босхо буолалларый бу гааһы кини учаастагар дылы аҕалыыта да? Гааһы кини учаастагар дылы аҕалыыта, холоро бу уулуссаҕа бу уулуссаҕа газ саҥа киирэр буоллаҕына газораспределительнай сеть тардабыт уонна ол сетьтан уже уонна газопроводтар тахаллар участоктарга диэри ити үлэ босхо буолар. Хөп. Онтон улаата чоҕуна холура участокка дылы кэллэ, уну участок иһигэр это эмиэ дьиэҕэ дылы кэлиэн наада буоллаҕа дии. Оччоҕуна дьэ бу ханнык үлэлэргэ оччоҕуна бу программа кыттааччыта хаччы төлүүрүй? Бу договор түһэрсэрбитигэр, договор технологическое присоединение түһэрсэрбитигэр биһиги икки түттэн бэйэбитигэр эбэһини сылабыт. Биһиги как распределительная организация газопроводтардан биэрэхтээхпит. Онтон кини бэйэтин өттүттэн дьиэтин иһинээҕитин бэлэмнээн бу котелун туруоран, плитатын туруоран, счетчигын хайаан бу подрядчиктары кытта бэйэтэ техническай условиятынан, договорунан план трассы биэрэбит барытын. Олору газопровод ханан конкретно тахсарын, кини баҕа санаатын эмиэ учуоттаан туран диэбит курдук. Онно кини бэйэтин өттүттэн бу договор срога бүтүөр диэри бэлэм буолуохтаах. Уонна биһиги главный сыалбыт-сорукпут диэн пуск газа оҥоһуллуохтаах. Оччоҕуна бу олбуор иһинээҕи үлэтин уонна оборудование кини бэйэтэ уйунар буоллаҕа дии. Аха. Отонно ити үлэлэргэ аны субсидия диэн көрүллэр дии. Ол хөптөти? Сөпкө Биһи республикабытыгар үс субсидия көрүҥ үлэлиир. Бастакынан республиканскай субсидия диэн, бу биһиги правительствобыт бэйэтэ бу Асин Сергеевич Николаев бу дьоммутун өйүөххэ наада диэн хайаан бу льготнай категорияларга 105 тыһыынча суммаҕа диэри субсидия көрүллэн турар. Ол онно хабыллыктарын хөп бу аҕа дойду сэриитин бэтэрээннэрэ, кини огдооболоро, СВО участниктара, ол дьиэ кэргэттэрэ, элбэх оҕолоох дьоннор Тыл бэтэрээннэри киирсэллэр да? Тыл, тыл бэтэрээннэри киирсэллэр. Уонна доходтарынан прожиточный минимумтан икки төгүл икки төгүл икки төгүллэммититтэн кыра дохуоттаах буоллахтарына эмиэ хапсаллар. Оччоҕуна бу этиллибит нэһилиэнньэ араҥатыгар 105 тыһыынчаҕа диэри ити иһинээҕи ото үлэлэргэ көрүллэр буолар. Ити үс субсидияттан бастакыта буолар. Икки иккиһинэн бу комплекснай договор диэн норуокка, ол эбэтэр бу правительство Российской Федерации туга субсидията. Ол бу биһиэхэ хахырыгар үлэлиир. Онно суммата улахан буолар. 202 тыһыынча диэри. Ол онно киниэхэ условията, субсидиябыт условията категорияларынан эмиэ оннук же аҕа дэһэриитин бэтэрээннэрэ, участниктара, СВО участниктара, элбэх оҕолоох дьоннор. Онтон газоиспользующее оборудование өттүтүнэн бу российскай продукция олохтоох. Ити хочугула уонна те туохтара счетчиктара иҥинде, плиталар иҥинде. Котела, плитата, ага. Реестр российской промышленной продукции диэн бар. Ити туох, ну, правительство РФ перечня бигэргэммит туохтара. Ол онно хапсар буолуохтаах. Оттон биһиэхэ билигин бу быйыл быйылгы сылтан сыла элбээн иһэллэр онно производителлэр. Ол иһин бу быйыл туох котелбут ахсаана элбээтэ. Биһиги бу сахалар сөбүлээн туттар котелларбыт Лемакс да баар уонна бу Якутский котловой завод диэн бу биһиги Саха сирин уолаттара бэйэлэрэ бу котел оҥороллор. Ол эмиэ туох баар согласованиены ааһан бу перечень промышленной продукции киирэн турар. Санатыахха чоҕуна инник ылар субсидия кэмэ хаһый? Субсидия кэмэ 202 тыһыынчаҕа диэри. 202, биирэ була 105 тыһыынча. Биирэ була 105, онтон үһүс субсидиябыт биһиэнэ бу Агентство развития промышленного потенциала диэн Министерство промышленности подведомственной тэрилтэтэ бар. Ити перевод центральное отопление на индивидуальное газовое отопление диэҥҥэ. Ол эбэтэр боросуойдук котельнайтан арахсар дьоннор котельнайтан арахсан газка көһөр дьоннорго бу субсидия эмиэ үлэлиир. Ити кээмэйэ хаһый? Ол онно кээмэйэ 200 тыһыынча диэри. 200 тыһыынча диэри. Сөп, сөп. Чото киһи иһин үс көрүҥнээх, онто иһин киһи хапсыан хөп эбит дии, холобура бу субсидияларга. Отон бу программаҕа кыттааччы ханнык докуменнары аҕалыахтааҕый? Туттарыахтааҕый? Субсидияҕа. Ото уопсайынан бастаан бу социальнай гаастааһын программатыгар. Бу социальнай гаастааһыҥҥа киһи тон бэйэтин баҕарбыт көрүҥүнэн хайаапкатын биэриэн сөп. Интернетинэн буллаҕына биһиги сайтпыт нөҥүө, Газпром сайтын нөҥүө, госуслуга нөҥүө биэриэн сөп. Биһиэхэ приложениелаахпыт биһиги тэрилтэ, ол нөҥүө эмиэ биэриэхтэрин сөп. Туох тэрилтэбитигэр бэйэтигэр кэлэн талон ылан биэриэхтэрин сөп. Отон ханнык докуменнары аҕалаллар? Онно докуменнары наада диэн бу сирин сирин дьиэтин докуменнара уонна бу синил синилс паспорт ирдэниллэр. Хөп. Онтон бу хотуртааҕытаны эти садовод холоро билигин ити садоводство, огородничество диэн эмиэ холоро сирдэр бааллар дии. Онно холоро кинилэр холбоһоннор ити садовый, коммерческое хуохту табаарыстыбалар диэн буолаллар. Ол кинилэр социальный гастааһын программатыгар хапсаллар дуу? Садоводческай товариществолар хапсаллар, хапсар буолбуттара. Онно Хотуртааҕыта да? Хотуртааҕыта. Онно хапсалларыгар кинилэр бу товариществоларын иһигэр мунньах оҥоруохтаахтар. Ол мунньах түмүгүнэн туох протокол оҥоһуллар. Ол протокол эмиэ типовой, биһиэхэ баар. Бу куорат округтарыгар барыларыгар ыытыллыбыта. Оттон хас биирдии председатель садоводствоты билэр. Ол протоколунан кини туох мунньаҕы оҥорон этии таһаарыахтаах. Туох диэн бу газ киллэргэ көҥүллүүбүт уонна бу туохтара баттаабыт буолуохтаахтар. Членнэр диэ. Уонна ол председатель холура бэйэтэ сайаапка биэриэн сөп. Ото ти мааҕын эппитин дьэ ИЖС буолуохтаах диэбитин дьэ. Онтон кинилэр дьиэлэрэ буллаҕына баар ИЖС эмиэ буолуохтаах дуо эбэтэр ол садоводчествонан сылдьыах. Бу садоводческай товариществоларга эмиэ ИЖС диэн бар. Аны ол ИЖС-та дьоннор биэрэллэр. Ирдэбил. Ирдэбилинэн оннук. Ол аата чоҕуна иһин биир кинилэр ол ньымалара, туттар ньымалара иһин биир ИЖС буолуохтаах. Дии, төһө да садоводчество, огородничество буолбутун иһин. Аха. Онтон аны маннык холоро баар дии. Бу сорох социальнай гаастааһын программатыгар киирсээри гынар дьоҥҥо бу холоро эһиги диэки газ били барар турбатынан барара кыамтата кыра диэн холороннук аккаастыахтарын сөп дуо диэн. Кымтатынан кыра диэн бу социальнай газификациянан аккаастааһын суох. То диэтэххинэ биһиэхэ план бар, вот дефицит устранениета. Ол онон көрөн биһиэхэ региональная программа газификации барыта туохпут сурулла сылдьар. Бу райоҥҥа хаһан туга бэлэм буоларый диэн. Уонна ол сыллаах сроктаах сылынан биһи договор түһэрсэбит эмиэ. Сөп. Бу биһи көрөөччүбүт ыйытар сөп. Инбэлиитинэстээх оҕо төрөппүтэ хапсар доо бу социальнай газификацияҕа диэбиттэр. Олор инбэлиитинэстээх оҕо төрөппүтэ бу хапсыан сөп да социальнай газификация. Бу социальнай газификацияҕа хайаапка биэрэллэригэр кинилэртэн ИЖС-тан ураты туох да ирдэбил суох. Онтон бу субсидия өттүн ыйытар буоллахтарына, инбэлиит оҕолор диэн хапсааһын баар. Ребенок инвалид туох субсидияҕа хапсан бу 202 тыһыынчаҕа диэри туох ылыан сөп. Дьон дьон дьоно ылыахтарын сөп. Ол бу внутренний үлэлэригэр, ол котелларыгар, плиталарыгар, үлэлэригэр бу турба тардалларыгар. Хөп. Ити газтааһын хас сылга диэри барарый диэбит. Бу социальная газификация программата билиҥҥи. Газтааһын бу президеммит эпитин курдук бессрочный. То есть план барын тухары халгыы үлэбитин халгыы турабыт, дьону холбуубут. Хөп. Ото бу инбэлиит пропискалаах киһи төлөбүрэ хайдах буоларый диэбиттэр. Вот эти эмиэ барыта иһинээҕи үлэлэргэ буолуо дии. Ити иһинээҕи үлэҕэ улахан дьон инбэлииттэр не бастакы категориялаахтар хапсаллар. Ону бу управление социальной защиты субсидияларыгар интикэддэрин шүдүк чолкайдахтарын наада ханнык категориялаахтарын уонна хапсалларын хапсыбаттарын. Эһэ боччо бу субсидия социальнай харалта дьаһалтатыгар оччо баран билэллэр буоллаа дии эһиэхэ буолбатах да? Ити нөҥүө барар аха. Ити нөҥүө барар уонна бу туох администрациялар нөҥүө. Аха. Газ счетчигин квартираҕа туруортарарга услугата төһөнүй диэбиттэр. Отону атын-атын буолуо да, но эһиэхэ оннук туох эрэ диэн баар да, холоро тариф иҥин диэн бигэргэммит тариф дуу, эбэтэр барыта атын-атын дуу? Ити биһиги бу мен отделым да социальной газификациянан дьарыктанар. Ити внутри квартирная счетчик улартааһына, котел ыраастааһына, ити атын эйгэ вопростар. Аха, хөп. Аха, бастакы группалаах инбэлииккэ субсидия көрүллэр дуо диэбиттэр ити. Тымааҕын Аха, бу эпидем курдук, аха, именно бу бастакы категориялаах инбэлииттэргэ субсидия хапсаллар. Оччоҕо кини бу тугугар баран социальнай харалта дьаһалтатыгар баран билсэрди бэйэтин олорун олорор сиринэн. Аха. Бу Покровскай трак диэки суот сыраат хаһан газ киирэри городтан левой сторона диэбиттэр. Хаҥас өттүгэр бар. Инник ото куорат диэки дьиҥинэн куоракка газ бар буолуолаата хапсыахтарын сөп буоллаа дии. Куоракка газ бар, Покровскай тракка эмиэ газ бар. Онтон ол эпидем курдук бу туохтара ИЖС буоллаҕына суоттарын иһигэр мунньах оҥороннор протоколларын үчүгдүк типовой договорунан баттаһан хас биирдии киһи баттаан хайатан бартын үчүгдүк заявкаларын биэрдэхтэрин биһи кинилэри программа киллэрэр. Хөп. Ол аата чоҕуна бу холору суоттар киирээри гынар буоллахтарына бастаан мунньахтыыллар. Онтон докумуоннарын барытын эһиги сайткытыгар биэрэллэр. То хайаапка буолуо дии. Хайаапкаларын биэрэллэр. Кинилэр хайдах сөбүлүүлэринэн биэрэллэр. Бээлэр да кэлиэхтэрин сөп. Сайт нөҥүө биэрэхтэрин сөп. Отону ити холоро биэрдилэр уонна төһө өр кэтэһэллэри холоро маннык уочарат иҥин диэн баар дуу төһө то кэтэһии уопсайынан төһөнүй? Онтон договор баттаһааһына биһиэхэ түргэнник барар. Именно Бахаевка биэрбиттэрин кэннэ кинилэр суруктарын иин билиэхтэрин баҕара буолуохтарына диye договор түргэнник оҥоһуллар 30 күн иһинэн биһиги оҥоробут. Ол аата биир ыйынан холоро хоруй биэрэҕит? Кинилэр бэйэлэрин ыйытыктарыгар бу конкретнай суруктарын туох наадатын ирдэниллэрин барытын билэр буолаллар. Хөп. Онно чоҕуна холоро кыах баар буолла даҕаны эһиги киллэрэҕит дии? Ааха. Аны нууччалыы ыйыппыттар сөп. Если участник СВО прописан, но не собственник, полагается ли ему субсидия диэбиттэр. Ол аата холоро СВО кыттыылааҕа пропискалаах, ол гынан баран кини бу дьиэни бас билбэт буоллаҕына, киниэхэ субсидия көрүллэр дуо диэн. Туох не субсидияҕа туох диэн маннык бар СВО уонна кини дьиэ кэргэттэрэ. Кини не пропискалаах буоланыттан соцзащитаны кытта не көрөххө наада. Ол гынан баран бас билээччи буолбатах диэбиттэр дии. Тугунан договорынан бас билээччи буолуохтаах биһиги договорбутунан. Көрөн маннык диэбиттэр. Сир уһаайба иһигэр икки объекка тус-туспа счетчиктаах буолуон сөп дуо гараж уонна баня диэбиттэр. Икки объекка тус-туспа счетчиктаах буолуон сөп дуо гараж баня. Баняҕа иин киирэр да? Баня банникка оттон иһигэр чаһыны дьиэлээх буолуон наада бастатан чаһыны дьиэ бар уонна то банник да бар буолуон сөп гараж да бар буолуон теплица даҕаны онтон счетчиктарын итини бээлэрин подрядчиктарын кытта бээлэр билэлэр хайдах гыналларын только то икки счетчигынан буолаҕына уже икки показатель биэриэхтэрин наада буолар онон бээлэрин хайдах удобнайынан көрөннөр. Аха. Вот эти подрядчик диэтин дьону подрядчикка туох эмитэ ирдэбил баар дуу холобура Подряд... иһинээҕи үлэҕэттэн. Подрядчикка бу чааһынай дьоннортон проект согласованиебытын ирдээбэт буолбуппут. Оннук хакон таххан турар. Ол иһин бу Подрядчиктар диэн тобу соответственный ИП-лаах юридическай тугуна хөп түбэһэр буолуохтарына оҥтороллор. Үлэлэйин сөп дии. Аха. Ото эһиги бу бэйэҕит тэрилтэҕит итинник иһинээҕи үлэлэри эмиэ оҥороҕут дуу? Олору кинилэр. Биһиги бу комплексный договор диэннэринэн оҥоробут. Ити субсидия туга именно бу газораспределительная организация бэйэтэ оҥоруохтаах. Ол иһин бу комплексный договор. Комплексный то барытын тугун газопроводын да тардабыт, ис өттүн да оҥоробут, уону пустуубут. Оччоҕуна тыс да барытын оҥотторор буоллахтан эһигини кытта комплекснай дуогабар диэни түһэрсиэхтэрин Ити субсидия хапсар дьоннор. Субсидия. Онтон хапсыбат дьоннор? Хапсыбат дьоннор эмиэ биэриэхтэрин сөп, конечно. Но вот именно бастаан тохторо көрөбүт субсидиялаахтара. Бараларын тэҥҥэ көрөбүт. Субсидиялаах киһи киэнэ бу котела отечественный им болар бу. Субсидия хапсар болан ник барар планынан. Сөп. Ол аата чоҕуна өссө санатыахайын билигин бу госуслуга нөҥүө биэриэххэ сөп сайаапканы дии. Уонна эһиги сайтыкытыгар бу Саха Транснефтегаз тэрилтэ сайтыгар приложение нөҥүө приложение нөҥүө уонна сайт нөҥүө лично коллекторын бэйэлэрэ уонна Газпром сайтын нөҥүө Газпром газификация connectgaz.ru диэн сайт. Сөп. Чэһин элбэх киһи хайдах табыгастааҕынан биэриэн сөп эбитти. Махтанабын бүгүн кэлэн наһаа үчүгэйдик кэлэн кэпсээбиккэр, ипсээбиккэр, сүбэлээбиккэр, амалаабыккар көрсүөххэ диэри. Эһиэхэ махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билигин олус кылгас угуйук кэнниттэн аны эрэллээх, мындыр тутуулаах дьиэлэри тутар компания үлэтин, хамнаһын туһунан билиэхпит, ыйытыылаах буоллаххытына социальнай ситимҥэ ыытаарын. Нүөмэрбитин билэҕит. Быйыл дьиэ туттарга былааннаммыт дьон ото бу тутуу кэмэ саҕаланарын чугаһаатаҕын аайыттан долгуйаллара, кэтэһэллэрэ үгүс бөҕө буоллаҕа дии. Бу ото бэтэрээнин дьыала буолбатах, бу улахан баҕа санааны толорон саҥа дьиэҕэ киирии, учаастак булуу, үп-харчы көрдөөһүнэ, эрэллээх тутааччылары эмиэ тобулуу бу отон эппиппит курдук олох баҕа санааны толорон киһи ото долгуйара үгүс. Онтон бүгүн биһиги билсиэхэйин олус эрэллээх, мындыр тутуулаах компания туһунан көрсүөхэйин ыалдьыттарбытын биһиэхэ кэлэн олороллор Виталий Иннокентьевич Иванов, Талбан строй тэрилтэ менеджерэ уонна Юлиан Иванович Дохунаев, Дьол дьиэ тэрилтэ хамсаабат баайга-дуолга исписэлииһэ үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Ото эти курдук олох дьиэ туттан киирии олох дьон отон өр былааннаналлар, баҕа санааларын ото бу оҥорон көрөннөр бу маннык дьиэни туттар эбиппит иҥин диэннэр иһин оттон төбөлөрүгэр оҥостор буоллахтара дии. Онтон бу чааһынай дьиэни туттуу оттон үлэтэ өссө элбэх буоллаачы бу кыбартыыраны бэлэм кыбартыыраны атыылаһардааҕар дии холура киһи учаастак даҕаны булуута билигин эмиэ оттон барытын ымпыгын-чымпыгын эмиэ билиэххэ наада эрэллээх тутааччылары булуу эмиэ бэйэтэ туспа үлэ диэбит курдук онтон бу Талбан строй компанияттан туохтан саҕаламмытай хаһааҥҥыттан үлэлиири ол онтон дьэ аҕалыахайын кэпсэтиибитин. Табиһи Талбан строй компания улаана бу ИП курдук үлэлээн хаалааппыт 19 сылтан хаҕаламмыта. А так бастаан буллаҕына биригээдэ курдук үлэлээппит. Уже ол кырадахпыттан маннык мастардаргыттаах дьоммут дьиэ тутан үлэлээн хаалаатахпыт дии. Онно билигин буллаҕына бу ИП-нан тэрилтэр анаммыт 19 сылтан үлэлии хамныы дьабыт. Тэһин опыттаах тэрилтэ диэххэ сөп эбит диэн оннуо. Аха. Ото бу уопсайынан бу дьиэ тутар тэрилтэлэр иһин туох эрэ били бээлэрэ нууччалыы таҕа били фишкалаайым буолааччылар диэбит курдук чэ ордук там били таастан туталлар дуу, мастан туталлар дуу, эһиэхэ оннук баар дуу, холобура ордук туохха дьэ бу дьон табыллан тутаҕытый диэн. Биир ордук мастан тутабыт буллаҕа дии. Туосунан хахайрынан хахайрыгар тууруккаттан мас дьиэ били туох буллаҕа дии. Уруккаттан буруһунан тутта. Этэллэр дии хыттыын хамардыын мас дьиэбит ордук диэн хахалар ото этэллэр батта. Ол иһин тонну курдук маһынан тутаммыт үксүн маһынан тутабыт. Онна ата дьэ билиҥҥилии аныгылыы каркас дьиэлэр, маннык сип панель дьиэлэри, гаражтары тутаттыбыт. Оннук курдук үксүн оттон брус дьиэнэн тутабыт. Оннук. Ото билигин ити дьон туохтук туттарар дии били толору хааччыллыылаах, били под ключ диэн ити бээлэр этэллэр дии оннук тутаҕыт да? Аха. Инне буллаҕына под ключ диэн, онно коммуникациятын игин бартын киллэрэн биэрэбит. Биһиэхэ буоллаҕына үс комплектация бар. Короб эрэ тутан биэрэхпитин сөп, фундаменнаах короб крышалаах буоллаҕа Онтон под ключ диэн бар. Оннукка буоллаҕына фундамент, короб, кровля, окна, двери, утеплениета, крышта, мостата. Онно буоллаҕына плюс коммуникация диэн. Онно буоллаҕа барыта киирэр. Ээ, сөп. Вплоть электрика, газификация барыта киирэр. Ото улуустарга тахсан тутаҕыт Улуустарынан буллаҕына биһи чугас сытар улуустарга бардыгар тутабыт. Ытык Күөлгэ, Тааттаҕа, например, Чурапчыга, Горныйга, Намҥа, Хаҥаласка, Аммаҕа уонна тутабыт. Мээ хаҥаластарынан тутабыт. Ото ти видео көрдөхүнэ балаҕаттары эмиэ тутар эбиккит дии. Балаҕан буллаҕына биһиги эмиэ уруккаттан тутабыт. Билим буллаҕына эмиэ заказтар киирэллэр. Основном билин аныгылыы балаҕаннары тутабыт. Бетонный фундаменнаах кыһыҥҥылыы көмөлөк оһохтоох, кыһыны быһа сылаас турар полностью хааччыллаах балаҕаннары тутабыт. Ото билин дьон хайдах балаҕаннар оһин улахаттары иҥ кастыыллар да били кыстыахха хөбү иҥинде. Улаҕана балаҕан размера араас буолар. Оттон дьиэ курдук буоллаҕа дии. Аҕыс таҕыстаах балаҕаннары тутабыт. Улахан полностью хааччыллыылаах уонна кыһыннары олороллор. Ээ, это үчүгэй. Ото туох таамай били биригээдэ буларга дьон буллаҕына маннык ханыыр дии. Хайаан даҕаны олох били мындыр буолуохтаах. Бэйэлэрин тылларыгар турар иҥин диэн холура эппит уонна болдьохторун били холура уһаппат иҥин диэн. Ону эһиги биригээдэлэргит хайдахтар били наар үлэлиир дьоннор дуу эбэтэр холура сылаай уларыйан били хаҥалары булаҕыт дуу Биһиэхэ бэйэбит биригээдэлэрбит бааллар. Биһиги осой бес биригээдэлээхпит. Ону кытта уже үлэлээппит ыраатта. Ол иһин барытын уже маннык билэбит. Барыта бэйэбит дьоммут былаане. Ол иһин заказ киирдэ, онно барытын билэллэр, например, полностью оҥороллор. Сүрдээх опыттаах дьоннор барыта. Кырдьык олох истэргэ наһаа үчүгэй. Аны буоллаҕына бу этэллэр дии бу билигин иһин уларыйыы киирэн ханнык эрэ ипотекаҕа били чааһынай дьиэни тутар киирбит үһү диэн. Ханнык ипотекатын? Ипотека өттүгэр буоллаҕына элбэх баай уларыйыы буолла бу. Бу былырыын былырыын где-то балаҕан ыйыттан аҕалаан уларыйыы бөҕөтө буолла. Ол курдук билигин үчүгэй баайы акциялар бааллар тутарга уонна холобур ханнык эрэ бааннарга условиялар уларыйбыт буолан холобур билигин наһаа табыгастаах бириэмэ дьиэ туттарарга уонна именно билигин табыгаһа диэн ипотекаларга. Холобур билигин бу күннэргэ биһиэси биир бааммытыттан тутаах бааммытыттан сельская ипотека диэн күүтэ олоробут. Билигин уже биһи хамаанда, дьол дьиэ хамаанда уже заявкалар хомуйа олоробут. Ол курдук сельская ипотекаҕа ханнык баар категория киирэн бу дэриэбинэҕэ дьиэ туттар диэн программа баар этэ. Инники ол булаан тохтообута, лимиттэр бүтэн хаалбыт буолан, билигин олон төттөрү сөргүтээри тураллар. Уонна бии оттон сүрүн бааммыт Сбербаан, ол онон в основном ол онон үлэлиибит. Онно холобур условиятынан льготные ипотекалар бааллар. Эдэр ыалларга, учууталларга, быраастарга, быраастарга эрэ буолбакка эрэ бу балыыһа хайысхатын үлэһиттэригэр барыларыгар военнай үлэһиттэргэ баар льготная ипотека. Бу льготная ипотеканан уонна семья диэн баар. Кырдьык семейный, эти алта бырыһыаннаах. Бу баар программаларынан барытынан биһиги туттарыахпытын сөп. Олор бу клиеннарбыт кэлбит дьоннорбут туох буоллаҕа дии иһин биир подрядчик тутар тэрилтэ элбэх. Ол иһин биир барыларыгар холобур талларыы биэрэр буоллахпытча. Мин бэйэм буоллаҕына бу риэлтор үлэтигэр, специалист үлэтигэр үлэлээбитим иһин балайда буолла. Бу холобур Талбан компанияны кытта уже икки диэни былырыын туттарбыппыт. Олох үөрэн-көтөн сылдьаллар. Икки эдэр ыал. Билигин бу хаҥа уларыйыы буолбутун кэнниттэн бу Сахабыт сиринэн иккис сделка, иккис туох диэн буоларый ипотечная сделка бу Талбан компанияны кытта буолла. Ол буоллаҕына ол иһин билигин биһи эппитинэн хааммытынан бу Талбан компанияны кытта уже. Билэн олоробут туох ханна хайдах буолуохтааҕын элбэх баайы кырдьык докумуон да өттүнэн уларыйыы буолла, условия да өттүнэн буолла. Холобур, инники самострой диэн баар этэ. Бэйэ тутуута. Билигин буоллаҕына ол атын бааҥҥа баар. Но условиялар наһаа ыарахан ыларга. Онтон Сбербааҥҥа буоллаҕына эскроу счет диэн буолла. Ол эскроу счет арыйарбытыгар 120 документ олоробут, как всегда. Онтон биһи сүрүн үлэбит специалистар сүрүн үлэбит буоллаҕа дьэ. Вот, ол иһин бу кырдьык кырдьык хайаабыт улахан уларыйыы буолбут эбит. Вот. Ото бу талбаны кытта бу сделкаҕа таҕыстыбыт дии. Ханнык ити ипотеканан туттаралларый билигин дьон? Ити буоллаҕына билигин биһи сделкаҕа тахсыбыппыт эдэр семья диэнинэн таҕыстыбыт. Икки быраһыаннаах. Аны бу Талбан компания буоллаҕына ипотеканы ылалларын иһин субсидия төлүүр бааҥҥа. Ол субсидия туохха үчүгэй? Ол субсидия буоллаҕына быраһыаммытын өссө аччатан биэрэр. Икки быраһыантан биир сылай 99 буолар. Ону маннык ааҕан расчеттаан көрдөххө, конечно, табыгастаах. Һин биир хүрбэһэ устата переплата төһө элбэх переплата оҥоһуллара, ол туох намного кыра буолар. Вот. Быраһыан аччыыр. Сөп, сөп. Онтон аны билигин ити ийэ хапытаалын эмиэ дьоннор холура тутталлар булаа дии. Ону эмиэ ити туох уларыйыы баарый? Аха. Ийэ хапытаалыгар буллаҕына эмиэ уларыйыы бөҕөтө киирдэ туһаныы өттүгэр. Холобур, инники ийэ хапытаалынан киһи учаастак, дьиэ туттарар учаастагар первоначальный взнос оҥостор буоллаҕына, билигин оннук суох. Инники холобур ити хаҥа тутулла турар дьиэлэргэ именно инники этабыгар киирдэххэ эрэ первоначальный взнос оҥордоххо. Билигин ийэ хапытаалын биһиги холобур тутуу өттүгэр көрөр буоллахпытына именно бастаан эрэ успейдаан уруохпутун наада. Вот ол уурдахпытына биһи хатаан туһанабыт как первоначальный взнос. Аны ол туһан туттарбытыгар эмиэ атын условиялар эмиэ наһаа уларыйда. Туохтара дииллэрий требованиялара үрдээтэ. Аха, ирдэбиллэрэ. Ол иһин ол онон барытын көрөммүт биһиги дьоннорбутун сөпкө хайысхалаахтык атааран биэрэбит диэххэ сөп, илдьэн биэрэбит. Олох билигин бу үп хамсаабат баай-дуол туһугар исписэлиистэригэр олох наһаа эппиэтинэстээх туох үүннэ. Олох дьоммутун илиилэртэн сиэтэ сылдьаммыт эрэ барытын таҕыстахпытына дьэ кырдьык үчүгэй диэн буолуохпутун сөп үчүгэй специалист. Оннук буоллаа дии били ис иһигэр киирдэххинэ ото онто-манта элбэх ээ дии билигин киһи билбэккэ эрэ били өссө мин холоро ханнык программаҕа да хапсыаҕын билбэккэ сылдьан били үрдүк бырыһыаннаахха иҥин киирсэн хаалыан сөп буоллаа дии онно ити кырдьык били идэтийбит дьоҥҥо бу холоро риэлтордарга кэллэҕинэ тон холоро аҕыйах да бырыһыаны кыччаттаҕынан туката мөлүйүөнүнэн тахха мөлүйүөнүнэн сумма буолар буоллаа дии холобура дии. Мин былаан итиннэ бу бэйэм дьиннээх буолбут туохпун кэпсиэхпин баҕарабын. Миэхэ буллаҕына бу соторутааҕыта хаҥа дьоннор кэлбиттэрэ. Кинилэр буллаҕына бастаан атын специалистка сылдьыбыттар. Уонна одобрение, бу ипотека одобрение ылбыттар именно семейнайга алта быраһыннахха. Мин буллаҕына кинилэр туох баар докуменнарын үөрэттим, докумуоннарын и Үчүгэйдик Үтүө күннэн көрбүппүт, буолуохтун. Мин оказывается, бүгүн биһи молодой бу семья тиэргэҥҥэ хапсар эбиппит икки сыл икки анараа быраһыаннаахха. өттүгэр тутуллубут Ол иннинээҕи Талбан специалистэр стройдар оһох эһэ уопсай алта эрэ быраһыаннаахха тутан хапсаҕат диэн таһаарбыт хайаабыттар. Уонна балаҕаннары ол билигин холобур саха икки быраһыаннаах сөбүлээн хапсаммыт биһиги астарга экономия да Талбан оҥордубут, балаҕанын дьоннорум олох көрүөхпүн баҕарабын. үөрүү-көтүү, Бу астыныы, балаҕан уопсай вот ол бэйэтэ оннук уже аҕыс сделка таҕыстаах диэн тахсыбыппыт. буолар. Ол иһин Маннык киэҥ бу балаҕаҥҥа сайын специалистэр, устата үчүгэй мантан специалистэр тахсыбат итини диэххэ сөп. Итии куйаас оҥордохторуна, күннэргэ кырдьык, иһэр киһи тыс-тымныы. Бу үлэтин тас өттүн үлэлээтим көрөбүт диэн буоллаххытына барыта хайыыр бу буоллаҕа дии Александр уже хананар. бэйэтэ Бэртээхэй дьыл Аха. истэргэ үлэтин сөп. Биһи санаатынан бу бэйэтэ номнуо проектаабыт көрөөччүлэрбит балаҕана ыйыталлар сөп. буолар. Ол курдук бу Бэйэлэрин маннык улахан матырыйаалларынан тэрээһин туталлар дуо бу диэбиттэр Марсиа талбаннар. пакет Биһи бэйэбит материалбытынан Сэргэ тутабыт. сылларын ортолоругар Маспыт тутуллубут буоллаҕына Ленскэй Илья Витимтэн кэлэр. балаҕанын Онно оформление маннык диэн буолар буллаҕа дии. базабытыгар угут, онно Араазынтан тутабыт, бэйэ материалбытынан тутабыт. Ааха, сөп. АИП самострой программата кэлбитэ диэбиттэрэ без первоначального туттуохха сөп дуо уонна траншевай дуу, без траншевай дуу диэбиттэр дии. Аха, Юлиаҥҥа выводит эгити. Бу вопроска улааны мин маннык эппиэттиэм. Билигин ити алмаас эргимбаан самострой диэни саҥаттан сөргүттэ. Ол эрэн условиялара буллаҕына билиҥҥи туругунан маннык Первоначальный взноспут чордон быраһыан буолуохтаах. Чордон быраһыан ол сделкаҕа бу уже кредитный договор баттаһар саҕана ол хаччы барыта счетка сытар буолуохтаах. Ити бастакытынан. Иккиһинэн буоллаҕына бу баан туга буолуохтаах. Бу клиент бу бааҥҥа хамнаһын ылар буолуохтаах. Зарплатный клиент диэн буолуохтаах. Статуһун уларытыахтаах. Үсүһүнэн булаан залоговый объект. Залоговый объект диэн буоллаҕына, бу именно ипотекалалларыгар квартира биэриэхтээхтэр. Аны квартиралара туохха залог ханна даҕаны залогка суох буолуохтаах. Вот. Ол иһин холобур ити ирдэбиллэринэн эппиэттэһэр дьоннор, конечно, самостройунан барыахха сөп. Самострой буоллаҕына траншевой буотах. Барыта туох баар ирдэбилинэн барыта сөп буоллаҕына биэрэллэр. Аха. Уолаттар сүбэлээн эрэ маспыт күөхтээх кэлбит хайдах суох гынабытый сүбэлээн эрэ диэбиттэр олох күөхтээх диэн улаата шөдү суоруллубатахты хайдах. Күөхтээх диэн буллаана мас буллаана бастаан кэлэригэр били үчүгдүк курбатаана маннык синева диэннээх буолар. Ол буоллаҕына итинниккэ, например, уже тутуллубут дьиэ турар буоллаҕына дьиэ, уже тутуллубут турар дьиэ буоллаҕына үчүгдүк вентиляциятын оҥоруохтарын наада буолар. Ити синева диэн маннык Бастаан маннык дьоннор аһыныылар хатаан ааспат уже инник хааран хаалар инньэһыныылар Ону уллааны үчүгдүк вентиляциятын оҥордохторуна порточка оҥорон маннык аллараттан эмиэ поступающий воздух баар буолуохтаах. Оннук оҥорон маннык тохтор үчүгэй буоллаҕына кура курар этэ бүтэр. Кэнники хоп план хаалар бэйэтэ. Чоччо вентиляция диэн дии. Аха, ити под ключ сыаналара хаһый бэйэлэрин материалларыттан диэбиттэр. Уонна алта далтала дьиэни хаска туталлар. Бу сыанатын хальбахтык ыйыталлар эбит. Холобура под ключ диэн. Оттон быһа холоон дуу, хайдах оннук диэн? Оттон быһа холоон диэххэ да. Оттон, например, оннук тохтон эмэ тутулуктааха клиент баҕатыттан. Например, фундаменын араас буолар дии. Лафет фундамент, бетон фундамент. Мас бетон эмэ арахсар. Эй, брус эмэ арахсар, хап. Профилированный брус диэн баар, обычный брус. Ол же каркас диэн оҥотторо буохтарына эмэ материал уже атын буолар. Онно соответственно сыаната хамсыычыр. Тоннук буолаа дии. 65 саастаах киһиэхэ сельскэй ипотеканы биэрэллэр дуо диэбиттэр. Итиннэ буоллаҕына ити сельскэй ипотека билигин ити эттим дьи кэтээн олоробут диэн. Холобур билигин хаҥаттан сөргүтүллэр түгэнигэр син биир требованиялар ирдэбиллэрэ уларыйар. Ол иһин билигин биһи хайдахтаан точно биэрэллэр диэн этэр кыахпыт суох. Именно тахсыбытын кэнниттэн уже көрөн бараммыт. Аха. Бу компания саҥа дьиэ обшивкатын оҥороллор дуо диэбиттэр. Аха. Биһиги любой үлэни ылсыахпытын диэн курдук. Дьиэ тутуллан турар буоллаҕына отделкатын оҥостуохпутун сөп, обшивкатын, баанньык тутуохпутун сөп, гараж тутуохпутун сөп. Ну бу балаҕан сыанатын наһаа ыйыталлар эбит, балаҕан сыаната быһа холоон хас буолуой диэбит. Оны ити дьиэни мен наһаа ыйыталлар эбит. Чэ, уопсайынан сыана олус интириэһинэй. Сыана олох интириэһинэй. Суруйаллар аҕай эмиэ биһиэхэнник, барытын аарынник. Отон үксэнник сыанаттан тахар буллаа Дьон хаама интириэһин сыаната буллаа Оту бу семейный диэн хас саастарыгар диэри диэбиттэринэ. Уопсайынан семейный инник этиллибитин курдук бааннар барыта тус-туспа ирдэбиллээхтэр. Холобур, ханнык эрэ бааҥҥа 65 сааска диэри ылыахха сөп, ханнык эрэ бааҥҥа 70 сааска диэри ылыахха сөп. Семейная ипотека сүрүн ирдэбилэ биир алта сааһын, сэттэ сааһын туолуор диэри оҕо баар буолуохтаах, эбэтэр икки уон аҕаһын туола илик оҕо баар буолуохтаах. Оччоҕуна биһи спокойно биэриэхпитин сөп ити программа. Онтон маннык түгэннэр бааллар. Холобур, бу заявканы биһи биэрдибит. Бүгүн холобур оҕобут алта саастаах. Алта саас 11 ыйдаах. Үс күнүнэн оҕобут этте саһаан туолан хаалар. Итинник итинник түгэҥҥэ хомуйуох иһин хатаан тахсыбат. Холобур, биһиэхэ миэхэ биир маннык клиеннардаах этим. Икки оҕолоох уонна уон аҕаһын туолан хаалбыта. Ааха, сөп аха. Уолаттар бириэмэбит бүтэн хаалла. Эп наһаа элбэх ыйытыы кэллэ, били хыана иһин туһунан ыйыталлар эбит. Өссө да кэлэ сылдьаарын көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, билигин эмиэ кылгас тохтобул кэнниттэн аны биһиги бу уурунуу туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит, эмиэ ыйытыылаах буоллаххытына ыытаарын. Күндү көрөөччүлэрбит эйгэ биэриини быһа эфиргэ көрө истэ олороҕут. Билигин биһиги уурунуу туһунан кэпсэтиэхпит. Ол онно ыйытыылаах буоллаххытына биһиэхэ социальнай ситимҥэ ыытаарын 8 914 279 22 62 диэн нүөмэргэ. Дьэ бу киин баан ключевой ставката үрдээн турдаҕына бу уурунуулар бырыһыаннара эмиэ үрдүүллэр дииллэр. Ол аата холобур оччоҕуна бырыһыана үрдээтэҕинэ эмиэ оттон биһиги бу уурунууттан ылар бырыһыаммыт эмиэ оччотугар үрдүүр буоллаҕа дии. Хайдах гынаммыт дьэ биһиги бу бааҥҥа уурунууттан элбэх бырыһыаны барыһы ылабытый, хас болдьоххо уурунар ордугуй, тугу билиэхтээхпитий, көрүөхтээхпитий, ол туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит, ыалдьыппытын көрсүөхэйин биһиэхэ кэлэн олорор Афанасий Лугинов, баан үлэһитэ, Саха Республикатын экономика министиэристибэтин общественнай сүбэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Афанасий үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Билигин былай тобу хотуртааҥҥа этэллэр этэ дии. Билигин дьаһаамай уурунууттан барыһы ылар кэм диэн. Ставка үрдүк, ол аата бырыһыан эмиэ үрдүк. Дьэ ол хайдаҕый? Антон кырдьык сөпкө эттин. Билигин урунуу ставката үчүгэй, үрдүк, уже ыраатта оннук буолбатааҕа дии. Ключевой ставкаттан тутулуктаах вклад уонна накопительный счет. Тоҕо диэтэххэ, бааннар бары кредит биэрэл аһыыр буоллахтара дии. Кредит биэрээлэригэр кинилэр хантан эрэ хаччы ылыахтаахтар. Основной индикаторбыт экономикаҕа ключевой ставка Россиятааҕы киин баана. Ол иһин биһиги Россия киин баантан бааннар Россия киин бааныттан хаччы ылар буллахтарына ключевой ставканан ылаллар. Ол иһин кинилэр буллаана атын источниктаах иһин буллахтарына булуохтарын наада. Онно ити чааһынай дьоннор юридическай компаниялар игин эмиэ хаччы уураллар. Ол бааннарга ону клиент быдьаһыыта буолар улаҕа дии. Ханнык баан үрдүк ставканы биэрбит, ол бааҥҥа клиеннар бараллар. Ол иһин ключевой ставка улаатта, улаата хаччы сыаната улаатар. Хөп, кредит да сыаната эмиэ улаатар. Уруну хаччы сыаната эмиэ улаатар. Ол иһин бааннар ким түргэнник улаатыннарар, ким өссө атыттартан үрдүк ставканы биэрэлэриттэн онтон клиент потога тутулуктаах. Клиент ханна барарын онтон быһаарыллар. Хөп, ким түргэнник, ким үрдүк оҥорор. Уонна билигин уопсайын нэһилиэнньэ особо улааппат улаатыы Россия үрдүн. Ол иһин основной вкладчиктар син биир биирдэр количествота ахсаана. Онно ол иһин ити бааннар ити ограниченный вкладчиктары былдьаһа сылдьаллар. Онно иккиһинэн диэн уруут холобур ууруну оҥорботох уурумматах дьоннор билигин кэлэн эрэллэр тоҕо диэтэххэ уруут ставката особо улахана суох 6-10 быраһыаҥҥа эч уурбатым инигин диэн ханыыр этилэр. Билигин Ону ааҕар буоллахтара дии 100 тыһыынчаҕа 6 бырыһыан хас буолар 6 эрэ тыһыынча буолар эбит дии улахана суох дииллэр сылга хэп билигин булаана сүүрбэттэн тахха быраһыан буолар 100 тыһыынча урдахпа сүүрбэттэн тахха тыһыынча кэлэр оттон уже мээнэ сыппат хаччы курдук мээнэ сыппат хаччы буолар ол иһин уже кыра да суммалаах кэлэллэр бааннарга хаҥа вкладчик буолаллар ол кэнниттэн уже привычкаланан син эбии ууруналлар. Ото тип наар биһиги этэбитчи холоро договоры баттыах иннинэ хайаан даҕаны барытын дьэ үөрэтин били туох баар били хаҕаланыттан бүтэһигэр дылы диэбит. Оттон бу уурунуу оҥороору гыммыт киһи эмиэ дьэ бастаан тугу үөрэтиэхтээҕий болҕомтотун дьэ туохха ууруохтааҕый? Онтон бастаан кини бэйэтин возможноһын, бэйэтин сыалын игин манна өйүгэр билиэхтээхэп туохха уурун оҥоромунуй холобур дьиэ атылаһаара дуу эбэтэр бэйэбэр пенсиябар дуу эбэтэр оҕобор дуу эбэтэр отпускабар дуу эбэтэр туох эрэ атын кимиэхэ эрэ онтон срога болдьоҕо тутулуктаах буолаа дии үс ыйга уурабын дуу алта ыйга дуу биир сылга дуу онтон уже ставката туох тутулуктаах төһө төһө эмэ уһун срок буллаана. ставката аччыыр биир сылтан элбэх буоллаҕына сөп. Онтон үс ыйтан кыра буоллаҕына эмиэ аччыыр. Үс-алта ый уже саамай үчүгэй ставкалар оннук болдьоххо биэрэллэр бааннар. Тоҕо диэтэххэ, үс-алта ыйга в принципе ити хаччыны кытта тугу эрэ гынан успейдаан сөп. Баан хэп биир ыйынан тугу да успейдаабат. Онтон уһун болдьоххо буллаҕына бааннар уже ключевой ставка өссө аллара түһүө дииллэр буоллахтара дии. Ол иһин билигин үрдүк ставка биэрдэхпитинэ икки сылы быһа үрдүк быраһыаны төлүүр ыарахан бааннарга. Ол иһин үһүн уһун болдьоххо кинилэр кыратык аччаталлар. Уонна эбиллэр да уһуохтуу, эби угуохпун хөп да уһуохтуу, частично ылыабын да уһуохтуу диэн билиэхтээх киһи. Эп уонна ол условиятын үөрэтиэхтээх вкладка. Уонна эбии быраһыан хайдах оҥоруохха сөбүй? Холобур, билигин бааннар бары уларыйаллар. Ирдэбиллэрэ, условиялара игин холобур, элбэх ставка ылыан баҕарар буоллаххына, оччоҕуна каартабытын ылаҥҥын эмиэ туох эрэ атылаһаҕын, туох эрэ транзакция оҥороҕун, оччоҕуна эн урунуугар биир быраһыан надбавка баар буолуоҕа диэн. Эбэтэр өссө бааннар билигин подписка оҥороллор. Ол подписканы атылаһаҕын, ый аайы комиссия курдук төлүүгүн, оччоҕуна ол баан урунуу ставкан эмиэ биир быраһыан улаатыан сөп. Хамнаскын көһөрөр буллаххына эмиэ надбавка ылаҕын. Ол иһин оннук элбэх баан аайы иниҥ араас надбавка баар буолуон сөп. Ол условияларын, ирдэбиллэрин игин үөрэтиэххэ наада, дьиҥэр ыйытыахха наада. Өссө комбинированный вкладтар урунулар бааллар хөп комбинированный вкладтар хөп холобур эн уруну оҥороҕун ону кытта өссө туох эрэ инвестиция оҥороҕун холобур ааспакка кэпсэппиппит уһун болдьохтоох уруну программата программа долгосрочных сбережений эбэтэр инвестиционное страхование жизни эбэтэр доверительное управление ол инвестиционный ньымалар хөп Ону кытта урунуу оҥорор буоллаххына, оччоҕуна урунуун ставката үрдүк соҕус буолар. Тоҕо диэтэххэ, бу манна бу инвестиционнай ньымалар буллаҕына, баан партнердарынан нөҥүө оҥоһуллаллар. Ол партнердар кыратык комиссия биэрэллэр бааҥҥа. Оччоҕуна ити үрдүк ставка компенсацияланар бааҥҥа. Холобур, Россия Такин баана ключевой ставката 101 быраһыан, мин булан 105 биэрэбин. Тоҕо 105 биэриэхтээхпин дии? 105 101-ден ылар буллаҕам дии. Оччоҕуна онтон зато клиент кэлбэт атын баан 102-ни биэрэр буллаҕа дии. Ол иһин кини маннык иниҥ араас комбинированный предложение оҥоруон сөп бааннар. Акционный игин. Онно өссө биир этиэм дии. Хаҥа клиеннарга эмиэ элбэх надбавка биэрэллэр. Холобур, эн хаһан даҕаны биир бааҥҥа сылдьыбатах буоллаххына, атын бааҥҥа сылдьар буоллаҕын дии. Бу бааҥҥа кэллэххинэ, икки-үс бастакы ыйга приветственнай надбавка биэрэллэр. Ол надбавка обычно үчүгэй буолааччы. Онно урукку билигин баар баантааҕар, холобур, саамай үчүгэй урууну программатыттан үс, түөрт, биэс бырыһыан разница буолуон сөп. На первые икки-үс ыйга. Онно эмиэ клиеннэр сүрдээҕин туох көрөллөр. Онно холобур бу баантан бу бааҥҥа кэлэр, бу баантан бу бааҥҥа кэлэр. Кини манна хаҥа клиент, бу киһи манна хаҥа клиент буолар улаа дии. Ону эмиэ сүрдээҕин көрөллөр. Дьэ кытаанах киирсиэбиччи клиеннэри быдьаһан дии. Отох кытаанах. Оннук эбит. Оччоҕуна төһө кэмҥэ уурар, ото болдьоххо уурар барыстааҕый? Үстэн алта ыйга дылы дуу? Оттон ити киһи потребностьтан уонна сыалтан тутулуктаах. Мин буллаҕына эмиэ финансовая грамотность быһыытынан не храни все яйца в одной корзине диэн сүбэлиибин. Холобур, хас эрэ отон ити урунун хас эмэ хаччылаах буллаҕа дии, уопсайа. Аны биир эрэ сиргэ уурбаккаҕын, холобур, бу үс ыйга, бу алта ыйга, бу биир сыл буоллун диэн. Тоҕо диэтэххэ, бу үс ыйгыдаах уруну оҥордоххуна, үс ыйынан ключевой ставка түстэҕинэ, холобур, билигин сүүрбэ, онтон 16 буолуон сөп. Онтон биир сылга уурдаххына 18. Холобур, үс ыйдаахтан сүүрбэттэн билигин кыра, ол гынан баран үс ый кэнниттэн ключевой ставка түстэҕинэ уже 18 быраһан 16-тан үрдүк курдук буолан хаалан сөп. Ол иһин ити амбыстаканын потребностьтан сыалтан тутулуктаах, иккиһинэн булан төһө хаччы баарыттан. Холобур, Биһэн эрэ тыһыынча буллаҕына, баар буллаҕына, оччоҕуна элбэх уже маннык дроби гыммат буоллаххын дии. Элбэх сумма буллаҕына, оччоҕуна уже дроби гыныаххын сөп. Холобур, 200 тыһыынчаны биһэн маннык, 100 маннык, биһэн маннык оҥоруоххун сөп. Онтон тутулуктаах. Отон маннык уурунуулаах киһи иһин биир отон бастаан эрэ хачыйар буолла. Дьарай бу уурунуулаах бааным туох эрэ буоллун, эһиннин, иҥин диэн. Ону кини хайда бэйэтэ киирэн баанын хайда бэрэбиэркэлиэн өй бу төһө эрэллээх баан иҥин диэн. Оннук көрүөн сөптө. Оннук, в принципе, косвенный признактар бааллар, уонна прямой признактар бааллар. Хэп. Онтон прямой признактар буллаана ити син үөрэхтээх иин дьоннор өйдүөхтөрүн сөп. Тоҕо диэтэххэ, баланс көрүөххэ наада, капиталын көрүөххэ наада, акционердарын көрүөххэ наада, государственный да суох диэн көрүөххэ, проверкалиэххэ наада лицензиятын, төһө уһун уһуннук үлэлиир бааны игин диэн хэп. Онтон простой киһи буллаҕына, уопсайынан офиһы көрөн син, холобур, капитальнай, улахан, аһаҥа үчүгэй ремоннаах, элбэх үлэһиттэрдээх игин буллаҕына, в принципе, оттон үчүгэй баан курдук буолан сөп. Бастакынан, иккиһинэн буллаҕына, государственнай бааннар билигин бары на слуху, в принципе, бары билэллэр. Уонна бааҥҥа кэлэн ыйыттахха, онтон иһи бааҥҥыт государственный туһуохту диэн ыйытыахха иһин буоллаҕа дии. Уонна интернет нөҥүө көрүөххэ иһин, в принципе. Ону көрдөххө, үөрэтэххэ уже киһи куттанымыан сөп. Государственный диэтэхтэринэ эбэтэр улахан федеральная система образующая. Кстати говоря, эти перечень системообразующих уонна стратегических банков диэн баар хөп. Ол онно көрүөххэ хөп. Онно баар буллаҕына, оччоҕуна ити баан уже надежный. Ити киин баан сайтыгар көрүөххэ сөп дии? Опцияны интернекка да баар, хөп, РБК да баар, Коммерсант бар, Гуглга хайатахха, Яндекска онно көрдөрүөҕэ. Россия киин бааныгар эмиэ баар гынан баран ону көрдүөххэ наада. Ол иһин просто Гуглга киллэрдэххэ принт таһаарар түргэнник. Оны өссө бу ханнык признактар эмиэ бааллар диэтин дьиссэти бу тута көрдөрөр, онно өссө биир өссө атын Оттон баланс иһин көрдөххө, онно төһө уһуннук үлэлиир баан буллаҕына, игин ол историятыгар, в принципе, интернетка эмиэ көрүөххэ иһин. В каком году основан диэн игин төһө элбэх филиаллардааҕый, вот оннук. Ото тебе аны билигин ууруну страховкалаах дииллэр дьоттон. Төһө сумма? Оттон билигин 1 миллион 400 тыһыынча дылы 1 400 000 дии? 1 400 000. Ол биир бааҥҥа дуу эбэтэр барыта холбоон? Биир бааҥҥа. Олбур биир бааҥҥа биир урунуу баар буолуон сөп, хас да урунуу баар буолуон сөп, син 1 400 000-га дылы страховкаланар. Онтон, в принципе, маннык дьиэ кэргэттэр маннык гыналлар сөп. Миэхэ уонна кэргэммэр туспа-туспа. Холобур, сууммабыт элбэх буллаҕына, 2 миллион буллаҕына, 1 миллион арааран баран туспа уураллар. Оччоҕуна на человека 1 400 000 сөп. Билигин буллаҕына өссө саҥа программалар бааллар. Холобур, атын олоххо арааһынай баар буолааччы дии. Холобур, мин биир сылга хаччыбын уурдум, уонна туох эрэ отон неожиданный случай буолбут. Ханнык эрэ куһаҕан түгэниҥ буоллаҕына, мин ол хаччыбын ылабын, онно барыһына хаалыахпын сөп. Депозиттарга үксүн оннук сөп, досрочно ылар буллаххына, билигин бааннарга маннык услуга бар. Защита дохода диэн. Ол аата ханнык эрэ случай холобур ыарахан ыарыы буллаҕына эбэтэр дьиэн туох эрэ буолбут буоллаҕына эбэтэр үлэҕиттэн ураппыт буллахтарына отон аһыахтаах буллаҕын дии олону уруммут хаччыгын ылыахтаах буллаҕын дии туох эрэ кредиттэргин төлүүр ити ну элбэх наадалаах буллаҕын дии ол быраһыаҥҥын эмиэ страховкалыаххын сөп тоҕо диэтэххэ билигин агентство по страхованию вкладов именно банкротствоттан бааҥҥа баар хаччытын көмүскүүр. Аха, онтон жизненный ситуацияттан кини көмүскээбэт. Именно быраһыаҥҥын. Киһи бэйэтин хаччытын, конечно, ылар. Хэп закон быһыытынан, онтон быраһыанын баан уже бэйэтигэр хаалларын сөп. Ол иһин бу маннык хаҥа программалар бааллар. Тоҕо диэтэххэ, билигин ити эппиппит курдук бастаан быраһыаммыт улаатта дии. Ол иһин холобур 1 миллион уурдахха, билигин уже 200-тэн тахха тыһыынча быраһыан ылаллар дьоннор. Ол быраһыаны хүтэримиэхтэрин диэн бу маннык страховка баар билигин. Эмиэ да хөп курдук дии. Эмиэ да хөп курдук. Афанасий бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар сөп. Ханнык баан уурунарга ордугуй диэбиттэр. Оттон бу реклама курдук буолар көҥүллэнэр да мин этиэхпин син дьиҥэр. Ити ото уопсайынан бааны таларга тиийэн мааҕын эппитин курдук көрүөххэ сөп буоллаа дии били эрэллээх баан дуо диэн дии. Онтон уну маннык кэсиэ этиэхпин сөп. Эмиэ же финансовая грамотность быһыытынан 2-3 баан бэйэбэр онтон обслуживайдыныахпын сөп. Биир эрэ баан буолбакка. Аха. Сөп. Кылгас үс ыйдаах диэн баар дуо диэбиттэр. Биир ыйдаах даҕаны бааллар. Дии. Сбербааҥҥа уурунуулаахпын, ону оҕобор заявление биэрбиппин 25 сыллаахха пособиеҕа 17-тигэр диэри бэриллэргэ ону ти уурунуулааххын диэннэр отказ кэлбит. Оччоҕуна бу араас пособиелары ыларга уурунуугун көрөллөр эбит де. Ити пособие чааһынан эппиттир кыаҕым суох. Ити социальное управлениеҕыттан ыйытыахха сөп. А так, в принципе, буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ, пособиелар именно нуждающимся малоимущийдарга берилдер уллаҕа дии. Онтон холобур хаччыта элбэх уллаҕына уже малоимущий курдук ааҕыллын аҕыллымыан сөп. Уурдарыыбын холобура 36 ыйга уурбутум, сарсын туолар буоллаҕына хаһыска диэри ылыахпын сөбүй автоматом уһаан хаалбат дуо, төһө эрэ бириэмэнэн? Ити уже уурунуу условиятын көрүөххэ наада. Конкретный бааҥҥа конкретный уурунуу сөп. Сорох уурунуулар кырдьык автоматически уһун сөптөр, сорохтор буллаҕына уже под ставку до востребования минимальный ставканан салгыы оннук курдук салгыы ыыталлар бааҥҥа. Ону эмиэ үөрэтиэххэ наада, көрүөххэ наада, кэлэн бааҥҥа консультацияланыахха наада. Хайдах буолар эбитий диэн. Аха. Налоговай органнар уурунуу туһунан хантан точнай даннайдарын ыланнар нолуок көрдүүллэрий? Аха, дьэ кырдьык налогтаах айдианы. Аха, закон быһыытынан бааннар налоговайга счет информациятын, урунуу информациятын биэрэллэр. Эбээһинэстээхтэр. Эбээһинэстээхтэр. Ону налоговай программалаах улаха дибээтэ. Кинилэр ол программаттан араас баантан биир киһиэхэ биир киһиэхэ баар урунулары барытын көрөллөр. Уже онно налог сумматын төһө доходтаммытын, игин ону барытын ааҕан личный кабинетка биэрэллэр бу маннык сумманы уже налог төлүөхтээххин барыскыттан. Оннук. Бу дорооболоруҥ таах уурунан пособиета суох хааллым бырыһыанын үрдүк дииллэр. Кырдьык оччоҕуна бу дохуот курдук эмиэ бырыһыанын көрөллөр Дохуот курдук буолар. Отон ити эмиэ дьаҕаны үчүгэй дьиҥэр. Хөп ити дьоннор эбии доходтанан, эбии хаччыланан, эмиэ бээлэрин үп состояниеларын тупсарар буллахтара дии. Ол иһин ити кыратык сыыһа курдук өйдөбүл. Эче уруну оҥорбут эбиппин пособие ылаарыбын. Баҕар урунуттан дөссө элбэх дохуот кэлиэ дии. Ити дьиҥэр пособие поддержкалыыр сыаллаах. Биһиги буллаҕына поддержкаҕа наадыйар эрэ буллахпытына ылыахтаах буллахпыт дии. Онтон биһи финансовое состояниебыт уже поддержкаҕа оттон без надобности буллаҕына ол наоборот үчүгэй буоллаҕа дии. Дьон үбэ-хаччыта улаатара игин финансовое состояниета тупсара. Бу уурунуу бырыһыаныттан нолуок хайдах туталларый диэбит. Хас хас дохуотуллаххачча туталлар этэй? Онтон ити сыл аайы уларыйыан сөп. Закон быһыытынан налогонеоблагаемая сумма база диэн баар. Холобур, онно формулалаах налоговый кодекска ключевой ставкатын эмиэ тутулуктаах. Ключевой ставканы налоговая служба көрөр. Сыл бүппүтүн кэннэ ханнык ыйга на первое число самый үрдүк ключевой ставка буолбутун. Ол значениетын ону 1 миллионга түгүллүүр. Ол буолбут тахсыбыт суммата налогом не облагается. Холобур былырыын 2024 сылга самый үрдүк ключевой ставка 101 бырыһыан. 101 бырыһыан миллионга түгүллээтэххэ 210 тыһыынча буолар. Ол аата 210 тыһыынча иһинэн доход ылбыт буоллаххытына, ол сумматтан налог төлөөбөккүт. Именно 210 тыһыынчаттан элбэх сумма ылбыт буоллаххытына, оччоҕуна эрэ ол 210 тыһыынчаттан үрдүк сумматтан эрэ налог төлөнөр. Быйыл буллаҕына өссө сылбыт бүтэлик, билигин эмиэ 101 бырыһын курдук. Онтон ключевой ставка 103 буллаҕына, Оччоҕуна уже 230 тыһыынчаттан налог ааҕыллыбат. Эбэччэ маннык 205 тыһыынчаны ылбыт буоллаҕына 210-ун көҕүрэтэр, түөрдэн тыһыынчата хаалар, ол онтон нолуок 13 бырыһыаны Саамай сөп оннук аха. Сөп. Цифровой буолар дииллэр, ону утары бүтэрэн иһиэхтээхпин дуу, мунньуохпун дуу диэбиттэр. Цифровой буолар дииллэр, ону утары бүтэрэн иһиэхтээхпин дуу, мунньуох. Цифровой солкуобай буолар, ол туох да куттала суох. Ити холобур биһиэхэ наличный хаччы баар, безналичный хаччы баар картабытыгар онно үһүс форма баар буолар цифровой солкуобай. Онтон хайа оттой куттаныман тугу да ханнык да финансовый решение эгин ылыман сыыһа уруну оҥоробун дуһуох диэн онно тутулуга суох буолуохтаах. Цифровой солкуобай киирэрэ. Ага. Ключевой ставка доллартан тутулуктаах дуо диэбиттэр. Суох. Оттон баҕар тутулуктааҕа буолуо гынан баран самый кыра значение. Основной буллаҕына ити инфляция. Инфляцияттан тутулуктаах. Инфляция үрдүк буллаҕына ключевой ставка үрдүүр. Тоҕо диэтэххэ ключевой ставка үрдээтэҕинэ дьон кредит ылара аччыыр. Оччоҕуна потребительская активность атылаһарбыт аччыыр. Оччоҕуна инфляция аччыахтаах тоҕо диэтэххэ, онтон спрос аҕыйыыр буоллаҕа дии. Ключевой ставка ити основной инструмент инфляцияны кытта онтон бу маннык Борис гынар диэбит. Бу накопительный счет уонна уурунуу туох уратылаахтарый диэбиттэр Ага. Антон бастакынан Уруну накопительный счет уонна депозит уруну хэп иккиэн надежныйдар. Накопительный счет болдьоҕо хоох бессрочный. Уруну депозит буллаҕына вклад наар фиксированный сроктаах. Исключение до востребования срочный. Уонна уруну буллаҕына фиксированный быраһын ставкалаах договорга ол суруллубут. Уонна бу урууну оҥорбут болдьоххо ити ставка уларыйбат. Ити автоматически уһаабыт эрэ кэмҥэ уларыйан сөп ставка. Холобур, үс ыйга арыйбыт булахына үс ый иһигэр уларыйбат. Аныскы үс ыйыгар уларыйан сөп. Онтон накопительный счетка в одностороннем порядке баан уларытыан сөп. Ити ключевой ставкаттан тутулуктаах, рыноктан тутулуктаах. Холобур, бааҥҥа хаччы наада буллаҕына, хаҥа клиент наада буллаҕына, кини туох эрэ акция тэрийэн эбии быраһын оҥорон сөп. накопительная щетка эбэтэр хаччыта элбэх клиенэ элбэх буллаҕына наоборот кыччатыан сөп в одностороннем порядке болдьоҕо суох ити основной икки уларыт Аха. Күннээҕи астаатакка уурунуу диэни быһаараҕыт дуо? Эрий да эрий буолаллар бааннар күннээҕи астаатакка уурунуу. Оттон Олор били вкладка били күннээҕи били астаатак уонна конце месяца диэн баар буолааччы дии били вкладка де ол ону этэллэр быһылаах. Аха. Күннээҕи астаатакка уурунуу. Оттон кыратык өйдөммөт бу ыйытыы. А так, в принципе, атын маннык быһаара сатыам сөп. Үс туох ньыма баар сөп. Бастакынан кырдьык ый бүтэһигэр баар астаатакка барыһын төлөнөр. Ол гынан баран инник отой аҕыйах. Самый распространенный буллаҕына ыйга минимальнай остатокка, самый кыра остатокка. Холобур, эн хамнаскын ылдын, накопительный счетка уурдун, онтон кыратык баран-баран-баран иһэҕин, онтон эмиэ хаччы уурдун, онтон эмиэ баран-баран, самый аччаабыт размергар, суммаҕар онно эрэ үрдүк быраһыан төлөнөр. Оннук буолуон сөп. Холобур, онтон атын бааннар бу ыйыппыттарыгар күн аайы күннээҕи остатокка начисление барар, гынан баран син биир ый бүтүһүгэр биирдэ киирэр счетка. Бүгүн холобур биир мөһөөх, хассын биир тыһыынча, өйүн булааны икки мөһөөх, ол күннээҕи остаткар күн аайы быраһын эйиэхэ начисление кэлэр. Онтон причисление уже счетка киирэр буллаҕына ый бүтэһигэр. Эбэтэр аныскы ый бастакы күнүгэр буолуон сөп. Үлэ күнүгэр. Ото улаата иһин ото хаата кыра да буола киирэ турдун ээ. Холор бит тугу да сүтэрбэт буоллаа дии. Оннук курунун. Ити ежедневный остаток оннук. Онтон минимальный остатокка рекламаны көрдөххө быраһыана үрдүк соҕус буолар. Сөп. Ол гынан баран холобур биир күн 1 миллион, онтон 800 тыһыынча, онтон бүтэһик күн 1 тыһыынча буллаҕына, үрдүк ставканы биир эрэ тыһыынчаҕа ылаҕын. Онон эмиэ расчеттуохха, ону эмиэ, кстати, үөрэтиэххэ наада. Бааҥҥа накопительный счет аһаргар, вклад аһаргар игин. Ол иһин, холобур, 500 тыһыынчалаах буллахпына, 300 тыһыынчаны точно тыыппаппын диир буоллаххына, оччоҕуна бу минимальный остатокка үрдүк быраһыаҥҥа уураҕын. Онтон 200 тыһыынчаҕа буллаҕына күннээҕи остатоккар быраһыаннаах урунууга уураҕын. Хаччы уларыйар дииллэр дии, уурунуман дииллэр, ол чахчы дуо диэбиттэр. Ох, хаччы уларыйбат. Туох да деноминация игин туох да буолбат ити сымыйа. Билигин оннук основание фундаментально суох. Ага. Ити программа долгосрочное сбережение диэҥҥэ үлэлээбэт 65 саастаах пенсионер уурунара барыстаах дуо? Барыстаах буолуон сөп. Конечно, кини налоговый вычет ылбат, тоҕо диэтэххэ үлэлээбэт. Ол оннугар кини буллаҕына софинансирование ылыан сөп. Сөп. Государствоттан 66 тыһыынча укта 66 тыһыынча государство бер уже барыстаах буллаҕа 100%. Ол үрдүнэн урбут хаччыта үлэлиир. Ханна эрэ инвестируйданан ол үлэлээн баран эмиэ доход биэрэр. Ол иһин сүрдээх барыстаах ити программа долгосрочное сбережение отой барыларга үбэлиибин. Бары киһи үлэлиир, үлэлээбэт киһи арыйыахтаах. Доллара тыллаһаары гыннахха эбии нолуок курдук эбии төлөтөллөр диэн кырдьык дуо? Аха, маны түргэн хостук. Оттон налог курдук төлөппөттөр гынан баран комиссия ылыахтарын сөп. Конверсия син биир курсовая разница төлүүгүн, уонна комиссия ылыан сөп баан. Мгм. Бу долгосрочное сбережение диye ПДС диэн биһи кэпсэппиппит дии. Ол оннон ха элбэх эти ыйыталлар эбит дии. Ну, кэнники эмиэ туспа тиэмэ курдук эмиэ көрсөммүт кэпсэтиэхпит дии. Олус элбэх ыйытыы. Уопсайынан бу бүгүн уурунуу туһунан наһаа элбэх ыйытыы кэллэ. Мин өтө өссө кыра аҥаарын аахтым. Хэп онон наһаа үчүгэй бу дьоннор билэ-көрө сатыыллара бу үпэйгэтигэр дии. Махтанабын, Афанасий. Өссө даҕаны ыҥырыахпыт. Быһа гыммаккаан кэлээр. Хорошо. Күндү көрөөччүлэрбит, сарсын эмиэ 12-15-кэ эйгэ биэриини көтүппэккэ көрөөрүн, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолун.